Die Krottebacher, Die Tante Lenche, fünftens, Ihr Pompadour von Hanns Glückstein. Die Tante hot en Pompadour, des is ihr Handgepäckel. Fer alle Nichtcher is des Ding e reinstes Zaubersäckel. Des Täschel is stets dick un rund vun allerhand so Sache, un jedem juckt's im Fingerle, des Säckel ufzemache. Fer jedes is do eppes drin, fer Neffe un fer Nichtcher, un sehen die den Pompadour, dann gehn se uf wie Lichtcher. Fers Lottche e paar Bildercher, fers Kättche Stickereie un fer die Klenschte Schokolad un sunschtige Schnäkereie. De Hund gar kriegt e Stickel Worscht stets aus ihrem Zaubertäschel. Fer sich, mer weeß net, wie mer's braucht, liegt drin e Cognacfläschel.